sini badana. Bismillah, masyaallah, bismillah, masyaallah, bismillah, masyaallah. Wa ma lam yasha' lam yakun. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala, nafa'ana Allahu bi'ilmihi wa bi kitabihi fid darain. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wa ba'du qala, apabila kamu telah berbuat demikian dan takdir bagi kamu adalah baik, maka Allah akan menambah lagi kebaikan untuk kamu dan kehidupan yang sentosa dan bahagia. Jika takdir bagi kamu tidak baik, maka Allah akan melindungi kamu dari perkara yang tidak baik itu melalui kepatuhan kamu kepadanya, dan Allah akan menghindarkan kamu dari kesalahan sehingga masanya berakhir. Inilah nasihat untuk kamu. Ketahuilah bahawa dalam diri manusia itu ada berbagai-bagai kesalahan, dosa dan noda yang semua itu menjauhkan manusia itu dari Allah, melainkan manusia itu dibersihkan dari segala noda dan dosa itu. Tidak seorang pun yang dapat menghampiri dia kecuali orang itu telah bersih dari kekotoran takbur dan dosa. Seperti juga misalnya seseorang itu tidak dapat duduk dekat raja jika orang itu berbau busuk dan badannya kotor. Oleh yang demikian, bala bencana itu adalah pembersih dan penukar kepada yang baik. Nabi pernah berkata, demam sehari itu adalah menyapu bersih dosa setahun. Kemudian kata musannif syarahan yang ke-19, jadi kita sambung lagi bagi menghabiskan syarahan yang ke-18 ini. Oleh kerana saya tidak perlu ulang, kita dapat pengajaran mudah-mudahan pada perbincangan kita kemarin maupun hari-hari yang lalu, dan menampakkan kepada kita artinya kepada akal dan hati kita, bagaimana sepatutnya kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan berarti kata yang lain kita nampak sudah, sepatutnya kita bagaimana dengan Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai Tuhan kita, sebagai Rabb kita. Dan perbandingannya boleh kita ambil untuk kita memahami bagaimana keadaan kita sesama makhluk. Jadi di sana jelas sama ada perbezaannya, dan jelas juga kepada kita apa yang sepatutnya atau bagaimana sepatutnya kita. Jadi di sana ambil pelajaran supaya kita jangan pada bila-bila masa pun tidak meletakkan Allah di posisi yang lemah, tidak meletakkan Allah Subhanahu wa ta'ala di posisi yang tidak sepatutnya. Itu yang penting. Jadi sehingga terakhir semalam kita bincang tentang ayat terakhir dia lah, janganlah coba hendak menentang takdir. Jadi kita faham sudah kenapa kita tidak boleh menentang takdir, kan?
dan hadapkan diri kamu dan kehendak kamu terus kepada Allah. Hadapkan diri kita berarti kita sentiasa perlu rasa berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita perlu sentiasa merasa berhadapan, sentiasa rasa berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Artinya apa? Artinya kita perlu membina perasaan kita. Membina perasaan kita agar menyedari yang kita sentiasa berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Di hal ini kalau ditanya macam mana boleh berlaku begitu, sama saja dengan kita dengan orang-orang yang kita sayang itu kan. Sentiasa saja kita rasa berhadapan dengan mereka. Kan gitu kan? Kita sentiasa rasa berhadapan dengan ini kita bercakap tentang orang yang baik, macam Anjung, macam Jul. Sentiasa saja rasa berhadapan dengan ibu ayah gitu kan. Atau sentiasa saja berhadapan dengan Walid misalnya. Walaupun Walid tiada lihat kamu tidak lihat Walid, tapi rasa berhadapan saja. Contoh saja begitu kan. Lebih-lebih lagi Allah Subhanahu wa taala gitu kan. Sentiasa kita rasa berhadapan saja dengan Allah. Sampai-sampai kita tidak mampu untuk melakukan perkara yang ditegak oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak boleh melakukan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala kerana akal dan hati kita ataupun perasaan kita dipengaruhi oleh rasa berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas kan? Sama saja macam kita berdepan dengan polis. Kalau kita salah mau lari saja kita kan. Kalau kita tidak salah, tanggi saja, sombong saja kita. Mau baca. Itu maksudnya. Jadi di sana kita perlu mendidik, ya kan? Di sana kita perlu membina, mendidik dan membina apa? Mendidik dan membina perasaan kita. Perasaan perlu dididik dan dibina, betul kan? Kalau dalam bahasa bilang dipupuk, tapi itu betulkah bahasanya? Perasaan perlu dipupuk, dipupukkah? Apa bahasanya? Betul Makcik dipupuk, dipupuk. Jadi dipupuk itu kalau diterjemahkan sama saja dengan membina, membentuk, gitu kan? Jadi proses memupuk itu ada belayannya, ada sentuhannya, kan? Itu dia punya konsepnya. Jadi perasaan kita perlu dipupuk. Sheila tidak mau pada Jamal Pak Tumpul. Dalam bahasa Indonesia pupuk itu baja, betul-betul. Saya berfikir itu. Dibajai, dia kan dibajai, dipupuk artinya dibajai, disuburkan gitu. Itu perasaan. Contoh Walid mau kasih tadi Jamal Pak Tumpul dengan Sheila. Sheila dengan Jamal Pak Tumpul. Mula-mula tidak mau bawa kau sana, tidak mau. Tapi bila dipupuk gitu kan, akhirnya Sheila pun jatuh cinta pada Jamal Pak Tumpul. Pak Tumpul, Jamal Pak Tumpul jatuh cinta pada Sheila, gitu kan? Boleh faham tak? Itu dipupuk. Dan semestinya keadaan yang namanya hubungan semuanya begitu. Yang namanya hubungan. Jelas kan? Anjung alhamdulillah dia tidak memupuk hubungannya dengan Wawa. Dia lari-lari saja. Jadi tidak ada apa yang berlaku. Alhamdulillah. Okey, faham kan? Faham kan? Siapa tidak faham? Sedikit sebanyak Jadi dipupuk. Sama saja kita dengan Allah. Yang namanya hubungan, jadi perlu dipupuk. Gitu. Jelas kan? Di sana apa boleh sebut sudah pada kamu orang. Cara memupuk hubungan dengan Allah ada dua saja. Apa? Fikir dan zikir. Nah betul barang tahu. Itu cara memupuk hubungan dengan Allah. Fikir, yakni fikir urusan kita dengan Allah lebih banyak daripada urusan kita dengan makhluk. Yang kedua zikir mungkin namanya salat, mungkin namanya melakukan kebaikan yang diperintahkan oleh Allah SWT. Jadi semua itu diklasifikasikan sebagai zikir. Dua hal
penting untuk memupuk. Sebagian ulama yang lain bilang memupuk hubungan dengan Allah itu ialah ilmu. Jadi kita ambil semua. Zikirkah, fikirkah, ilmu itu termasuk dalam hal fikir. Okey. Jadi katanya dan hadapkan diri kamu dan kehendak kamu, kehendak ai kemahuan, keinginan, terjemah sudah kemarin. Mau ulang saja, mau sambung. Dan keinginan kamu terus kepada Allah. Berarti minta saja pada dia, mohon saja pada dia, rayu saja pada dia, doa saja pada dia. Gitu kan? Dan janganlah kamu merungut. Dan sisi lain kita jaga diri kita yang sedang membina hubungan perasaan dengan Allah, yang kita pupuk itu, yang kita bajakan itu. Sisi lain adalah kita jaga apa? Jaga adab kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Contoh tidak beradabnya merungut dan tidak berpuas hati. So ini jangan ada. Ya kan? Sama saja apa? Kan? Bangkil mau minta Mira Idora. Jadi Bangkil perlu memupuk hubungan yang bagus dengan Mira Idora itu sendiri, dengan keluarga Mira Idora itu sendiri. Begitu kan? Caranya begitu kan? Jadi perlu dipupuk. Macam mana Bangkil pupuk? Dia tahu bakal bapak mertuanya suka makan murtabak kambing. Hari-hari dia hantar murtabak kambing. Contoh, faham tak Jol? Tak maulah. Jangan bagi Bangkil lah, pening Bangkil nanti. Tidak tertahan lagi nanti dia. Bagi saja contoh Jol. Bolehkah Jol? Jol mau meminang Mia Jalifah. Jadi dia tahu bah, selain dia pupuk hubungannya dengan Mia Jalifah, dia tahu bah, bakal bapak mertuanya itu suka makan. Kenapa Jol bapak mertua kau? Tuhau. Jangan buat tuhau, tukar bah. Tuhau itu bapak mertua Mizi. Makan apa? Somai. Tomai. Somai. Tomai. Somai. Tomai. Somai. Tomai. Somai. Somai. Oh. Abang mertua kau suka makan somai. Walaupun tidak tahu apa itu somai. Jadi kau hari-hari hantar dia somai saja. Sampai-sampai dia bilang tidak ada bakal menantu yang lebih bagus daripada Jul bagi kita. Ya kan? Jadi itu bentuk kau apa? Kau beradab dengan dia, gitu kan? Jadi jangan pula di samping itu kau merungut-rungut, apalah bapak ini makan somai saja hari-hari ku antar somai, tidak cukup lagi kah? Kau bilang begitu sama dia. Jadi di situ buruk adabnya sudah ada. Kesan daripada buruk adab itu bakal bapak mentua kau bilang ini kepentingan diri saja. Belum lagi dapat anakku, ini aja Ifa. Sudah begini perangainya, dapat anakku nanti bagaimana pula dia? Ya kan? Jadi dia pun tarik muka dengan kau, dia pun tidak suka melayan kau. Akhirnya dia bilang pada kau jangan buat terima Jul itu sebagai suami kau, nanti kau susah hidup dengan dia. Faham kan? Contoh itu sesama manusia. Jelas kan? Jadi dengan Allah Subhanahu Wa Taala demikian juga kan, Maha Suci Allah daripada bersifat dengan sifat makhluk. Ini bermaksud lebih-lebih lagi jangan kita buruk adab dengan Allah Subhanahu Wa Taala yang mungkin muncul dalam rungutan kita, mungkin muncul dalam rasa tidak puas hati kita dan sebagainya. Jelas kan? Nah, kita sambung. Apabila kamu telah berbuat demikian, isim isyarah lagi datangnya. Apabila kamu telah berbuat demikian. Apa yang berbuat demikian? Itu yang kita bilang di atas tadi itu. Janganlah coba menentang takdir. Kita tidak menentang takdir. Bahkan kita menerima takdir dengan penuh redha. Kan? Dan hadapkan diri kamu dan kehendak kamu. Kita bahkan belajar berhadapan, merasakan kita berhadapan dengan Allah Subhanahu Wa Taala setiap masa dan setiap keadaan. Kemudian kita memanjatkan keinginan kita terus kepada Allah Subhanahu Wa Taala melalui doa, permohonan dan sebagainya. Dan kita tidak merungut dan kita tidak berpuas hati terhadap Allah. Nah, itu yang demikian maksud. Apabila kamu telah berbuat demikian yang kita sebutkan tadi itu.
dan takdir bagi kamu adalah baik. Kita telah berbuat demikian, berarti kita telah melaksanakan proses itu, melaksanakan perkara yang kita sebutkan tadi, mau memperelokkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, dan takdir bagi kamu adalah baik. Sedang takdir yang sedang kita berdepan ketika itu adalah baik, maka Allah akan menambah lagi kebaikan untuk kamu. Hal yang perlu kita faham. Bahasa mudah, kita dalam keadaan baik hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, dan kita sendiri pun berada di dalam takdir yang baik. Kita sedang berhubungan baik dengan Allah, hubungan yang bagus dengan Allah, dan diri kita sendiri berada pada situasi yang baik, yang kita bilang takdir yang baik itu tadi. Katanya, maka Allah akan menambah lagi kebaikan untuk kamu. Allah akan tambah kebaikan untuk kita. Bagaimana bentuk kebaikan yang Allah SWT tambah? Ada banyak dibincangkan oleh para ulama. Antaranya adalah kita semakin seronok untuk melakukan kebaikan. Itu sebahagian daripada bentuk Allah Subhanahu wa taala menambah kebaikan. Kita semakin suka membuat baik. Semakin suka membuat baik dengan bentuk mencari-cari kebaikan. Berbanding mungkin satu keadaan dulu kita tidak cari kebaikan, yang cari keburukan saja. Kan? Paham kan? Jadi kita cari-cari kebaikan, di mana masjid kita mau pergi, di mana surau kita mau pergi, cari kebaikan. Berbanding dulu, surau dengan masjid tidak nampak. Nampak apa, Jul? Nampak tempat mau lepak saja kan, Jul? Mana ada orang lepak di Bagang? Ada juga kan? Jadi kau lepak di Bagang juga kan, Jul? Lepak saja di Bagang itu tidak apa. Jangan lepak sambil hisap syabu. Sekarang isu di dan Allah memberikan. Dan Allah memberikan kehidupan yang sentosa dan bahagia. Kehidupan yang sentosa, aman. Kehidupan yang sentosa, aman dan bahagia. Dalam ilmu psikologi, jadi kita bercakap psikologi apa tidak kira kan? Aman atau sentosa ini datang daripada pemikiran dan perasaan yang tenang. Aman dan sentosa datangnya dari pemikiran dan perasaan yang tenang. Tidak serabut. Sedangkan pemikiran dan perasaan yang serabut ini akan menyebabkan kita rasa tidak aman, tidak sentosa. Akan menyebabkan kita resah gelisah, rasa tidak cukup itu, rasa tidak cukup ini, rasa tidak selesai itu, rasa tidak selesai ini. Itu apa maksudnya? Jelaskan. Jadi Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kehidupan kepada kita, kepada orang yang yang melaksanakan hal yang kita sebut di atas, dia berada dalam takdir yang baik. Jadi Allah SWT akan memberikan, menganugerahkan kehidupan yang sentosa, aman. Jadi dalam arti kata yang lain, Allah memberi ketenangan kepadanya, Allah memberikan kedamaian kepadanya melalui akalnya dan melalui hatinya. Jadi hatinya tenang saja, hatinya damai saja. Kan silap. Jadi Bang Jamal kau tenang saja hatinya, damai saja hatinya. Kan? Kau pun tenang saja, damai saja hati, bahagia kan? Maka bahagia hasil. Yang tidak bahagia itu kau tidak tenang, tidak damai. Bang Jamal kau pun tidak tenang, tidak damai. Kan? Dia keluar kerja, dia nampak saja awet-awet Filipina. Kan? Contoh. Jadi hatinya pun tidak tenang, tengok awet Filipina. Misal.
pun tidak tenang juga, Pak. Mau itu, mau ini, itu tidak kena, ini tidak kena, itu tidak cukup, ini tidak cukup. Nah, akhirnya berantakan. Betul kan? Dia pulang saja kau marah, kau ni. Kau minta duit dia dulu, kan? Kau mau 500 kau. Kau mau buat apa 500? Tanya dia Imam Jamal. Aku mau beli baju ku, Pak. Aku suka baju itu, baju ini, begitu, begini, begitu, begini. Dia bilang kemarin, bukan kemarin, Pak. Bulan lepas kau sudah beli, Pak, baju. Oh, tidak cukup, kau bilang dia. Jadi dia pun dalam keadaan tidak tenang, kau pun dalam keadaan tidak tenang. Jadi macam mana mau ada kebahagiaan di situ? Kau pun mengamuk saja. Dia pun keletihan, dan ada lagi yang dia pun tidak tenang, akhirnya keluar api, Pak, di sana, kan? Keluar api, Pak. Keluar. Kan? Akhirnya bergaduh besar. Bergaduh. Dia bilang, sila kau pulang rumah mak kau, tinggal kau pun. Kau pun diceraikan. Kan? Rusak sebuah rumah. Faham tak? Jadi bermula dari mana? Bermula daripada tidak tenangnya akal dan hati. Nah, sebab itu kita diajar mind setting. Perbetulkan akal kita, perbetulkan hati kita. Kita belajar daripada kitab Risalah Mustarsyirin, sudah kan? Bersihkan akal, bersihkan hati daripada makhluk dan benda. Itu kita bercakap dalam dua-dua kitab. Karena ini benda-benda, ini perkara-perkara yang lazim menyebabkan kita tidak tenang. Faham tak? Lalu diisi akal dan hati kita dengan Allah, yang bermaksud hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sana kita akan mencapai ketenangan. Betulkah? Ya. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Quran begitu. Ala tatma'innal qulub illa bidzikrillah. Tidak ada yang menenangkan hatimu melainkan kau mengingati Allah. Yang makna literalnya ialah kau menghubungkan diri kau dengan Allah. Itu yang menenangkan. Ini berarti selama mana kau tidak menghubungkan diri kau dengan Allah, berarti tempat gantinya adalah makhluk, adalah benda. Maka selama itu kau tidak akan tenang. Tiada telefon saja kau kelam kabut sudah. Hari dapat telefon, kan? Jangan ada yang telefon awe-awe. Faham tak? Tuan Walid bilang tiada awe. Belakang Walid berlambak awe. Teratur saja. 5 minit telefon itu, 5 minit telefon ini, 5 minit telefon Nana, 5 minit telefon Wawa, 5 minit telefon Boya, 5 minit telefon ular. Siapa ada kehilangan duit? Siapa di antara kamu orang yang ada kehilangan duit? Semua hilang. Berapa kau hilang? 300. Kau hilang 300 kau? Balik mau bayar semua apa yang kamu orang hilang? Siapa? Siapa yang dah hilang? Kau hilang berapa, Mizi? RM2. Lagi ada lagi yang hilang? Tiada? Jadi yang bilang hilang 300 itu bohong saja. Yang Walid jumpa bukan sampai 300. Saja Walid cakap 300. Jadi kamu orang mencakap 300 sudah. Berarti kamu orang bohong sudah. Siapa yang hilang datang jumpa Walid? Jadi berapa kau hilang? Jangan jangan. Kalau tiada orang yang tuntut, Walid akan war-warkan lagi. 3 hari tiada yang tuntut, Walid anggap itu duit daripada para sahabat-sahabat kita dalam kalangan jin. Jadi Walid akan pulangkan kepada mereka. Kalau tiada juga, berarti Walid punya. Okey, faham ke sudah? Jul, kau nantinya begitu juga, Jul. Kau mesti hubungkan akal kau dan hati kau dengan Allah. Dan kau ajar Mia Jalifah, kau pun sama saja. Maka di sana Allah akan mencampakkan rasa tenang, aman. Apabila rasa tenang, aman, berarti kau akan diberi, diganjarkan di sana, diberi juga bahagia. Jadi bahagia itu keluar dari rasa tenangnya akalmu, amannya hati. Jelas sudah? Paham ke kamu orang? Jangan ke kita macam-macam. Nampak itu saja, nampak ini saja, hubungan dengan Allah tidak nampak. Jadi ini semakin lama semakin merusakkan akal dan hati kita.
Okey, serban besar mana pun kau, jubah besar mana pun kau. Faham tak? Okey. Jika takdir bagi kamu tidak baik. Jadi ini pernyataannya, jangan kita ambil faham apakah ada takdir yang tidak baik. Pada hakikatnya tidak ada takdir yang tidak baik. Ya kan? Tapi ini kita ambil kefahaman saja untuk menceritakan, untuk menyatakan kepada kita ada takdir yang kita suka dan ada takdir yang kita tidak suka. Gitu kan? Takdir sihat, duit banyak, itu kita suka kan? Takdir sakit ataupun duit tiada, ada orang yang suka kan? Tiada kan? Pada umumnya tiada, gitu kan? Kecuali orang-orang yang berada di posisi-posisi Masya Allah, kan? Posisi apa kita bilangnya? Posisi fana billah. Nanti kamu orang belajar apa di situ? Posisi fana billah, kan? Fana dengan Allah. Nah, kita sampai belajar itu. Walaupun kita tidak sampai, tapi kita belajar mengenalinya. Jadi orang-orang yang posisi fana billah, jadi semuanya bagus, tidak ada yang tidak bagus. Pandangan mereka, fahaman mereka akan melihat semuanya bagus, tidak ada yang tidak bagus. Sampai-sampai Allah kasih sihat pun bagus, alhamdulillah, dia syukur saja. Sekiranya Allah kasih sakit pun padanya bagus dan dia syukur saja. Ini orang-orang yang fana billah. Jelas kan? Jadi kalau kita sampai di situ bagus kan? Sakit pun syukur, sihat pun syukur, ada duit pun syukur, tiada duit pun syukur. Bolehkah? Kalau boleh mau kasih tahu mama semua orang, jangan kirim duit lagi. Maukah? Adik, kau jangan kirim duit lagi pada anak kau. Bilang begitu saja. Tengok, kau tiada duit, kau mau jadi macam mana? Faham tak? Adik, kau jangan hantar pada duit anak kau sendiri. Dia tengok jadi macam mana. Faham tak? Itu baru tiada duit. Kalau kau ada duit, alhamdulillah, alhamdulillah. Tiada duit, kau akan alhamdulillah juga kan? Nampak perbezaan, kan? Nah, orang-orang yang fana billah sama saja keadaannya. Yang dia ada duit atau dia tiada duit, dia tetap bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala tanpa keluar daripada ikatan syariat. Faham tak? Kalau bermakna dia tidak kerja, dia kerja juga tapi tiada rezeki. Tiada rezekinya misalnya, kan? Jadi dia syukur saja. Ada atau tiada, faham? Itu orang-orang yang fana billah. Hal ini tidak boleh dilakonkan. Kita boleh dramakan saja, tapi drama kaling. Kaling 1 hari 2 hari boleh. Kan? Kaling-kaling, tahu tak kaling? Jelas kan? Pada hakikatnya kita tidak mampu. Kerana apa? Kerana kita tidak sampai kepada fana billah. Apa? Kursi gaming. Masya-Allah. Kau main dulu. Ya Allah. Allah Ta'ala bagi rezeki. Ini nak mengajar sampai pukul 11 malam. Bagi apa pula Luqman? Luqman bagi pula. Ya Allah. Semua ahli syurga belakang ni. Oh, no. Madi ha. Lain macam hidup mengajak tak buat boleh. Okey. Tengok kitab dulu. Waduh. Ya Allah, janganlah masuk dunia dalam hati kita kan. Okey. Jika takdir bagi kamu tidak baik. Jadi
baik tidak baik di sini bukan pandangan ahli haqiqah ataupun bukan pandangan orang-orang yang fana billah. Ini pandangan orang yang awam saja. Jadi pandangan orang yang awam dia mempunyai dua sisi yang berbeza. Satu, yang dia suka itu dia pandang baik. Yang dia tidak suka itu dipandang tidak baik. Kan? Jadi orang-orang awam itu kita. Semestinya kita berpandangan begini. Paham tak? Jelaskan? Padahal, jika kita bercakap pada hakikatnya secara ilmu, tidak ada yang tidak baik. Paham tak? Sebab Allah tidak menzalimi hambanya. Menzalimi artinya tidak menyusahkan hamba. Allah tidak menyusahkan kita. Allah tidak menyusahkan hamba. Terjadinya kesusahan adalah kerana hamba itu sendiri. Nah, hal ini kita perlu lihat secara ilmiah. Terjadinya kesusahan adalah kerana kita sendiri. Boleh terang-terang sudah pada kamu orang. Kalau sekadar mau hidup, Allah Subhanahu wa taala menjanjikan kecukupan kepada kita. Jelaskan dulu. Yang menjadikan tidak cukup adalah rasa mau lebih dari keperluan. Oh, sandar sedap. Masya-Allah. Ambil mana dik? Beli mana ni? Ha? Mau kita beli bong 2 biji, 3 biji bolong mu. Mai adik? Ha? Tak mai? Oh, tak mai nak beli bong 3 biji. Ha? Nak sambil dia buat kerja tesis tu kan, cik duk sedap kan. Aisyah pula. Ha. Faham tak? No. Sekarang kita ambil faham secara orang awam dulu Kasih faham betul-betul nanti kamu orang ada percanggahan. Apabila kita bercakap tentang hakikat keseluruhannya, nanti kamu orang ada percanggahan. Jelaskan. Nah, ini pandangan secara awam bermakna ada yang kita suka, ada yang kita tidak suka. Jadi yang kita suka itu kita sebut baik, yang kita tidak suka itu barangkali kita sebut tidak baik bagi kita. Jadi tidak mamakmu tidak kasih kau duit itu kau rasa tidak bagus kan? Bukan mamakmu tidak bagus, kau tiada duit itu kau berada di keadaan tidak bagus, betul kan? Betul kan Jun? Anjung betul kan? Anjung tiada apa, dia lain Pak Anjung. Kalau peliharaan dia sentiasa ada duit saja. Kadang-kadang dia hilang, pergi makan ayam goreng. Kadang-kadang hilang saja. Mana si Anjung ni? Mama memang tidak tahu. Boleh tanya mama saja, tanya siapa lagi? Tidak tahu. Bukan sekali tiada. Boleh perlahan keluar, bukan mau cari Anjung, tapi tiba-tiba nampak dia makan ayam goreng. Mana ada lagi? Bukan boleh tuduh kau. Boleh bukan cakap kawan Anjung ini. Contoh saja. Okey. Kelas tak? Nah. Berdiri di atas paham itu Berdiri di atas paham itu. Jika takdir bagi kamu tidak baik, maka Allah akan melindungi kamu. Allah akan melindungi kamu dari perkara yang tidak baik itu. Jadi kalau takdir kepada kita itu tidak baik, tidak disukai oleh kita, maka Allah Subhanahu wa taala akan melindungi, menjaga. Melindungi, menjaga kita maka Allah akan melindungi, menjaga kamu dari perkara-perkara yang tidak baik. Dari perkara-perkara yang tidak baik, merusakkanmu. Dari perkara-perkara yang tidak baik, merusakkanmu. Allah lindungi kita, Allah jaga kita daripada perkara-perkara itu. Faham tak? Kenapa? Kerana ada perkara yang kita tidak suka, akhirnya sampai merosakkan kita. Merosakkan kita artinya merosakkan hubungan kita dengan Allah SWT. Faham tak?
Ada orang yang Allah SWT kasih dia sakit misalnya. Jadi sakit itu akhirnya menyebabkan dia rusak hubungan dengan Allah SWT. Mulai terlibat dengan syirik, khurafat dan sebagainya. Itu contoh. Ya kan? Ada orang yang Allah SWT takdirkan dia susah, berarti dalam keadaan yang tidak baik, tidak disukainya. Akhirnya dia terlibat dengan terlibat dengan judi lah, terlibat dengan khurafat, tarik duit lah, menurun nomor ekor lah dan sebagainya. Faham tak? Ini contoh. Ya kan? Kalau dia sakit terlibat dengan bomo-bomo siam lah, itulah, inilah, macam-macam, ya kan? Itu contoh. Boleh faham tak? Berarti Allah tidak menjaga dia rusak terus. Sedangkan kalau tadi ayat tadi ya, kalau kita kembali kepada Allah, tidak menentang takdir, sentiasa menghadapkan diri kita kepada Allah, kan? Kehendak, kemahuan kita, keinginan kita, terus saja kita minta kepada Allah, mengadu kepada Allah, dan kita menjaga adab kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ketika kita berdepan dengan sesuatu yang kita tidak senangi, Allah akan menjaga kita daripada rusak hubungan dengannya. Jelaskah begitu? Jelaskan. Ramai manusia yang rusak hubungan dengan Allah hanya kerana berdepan dengan kesusahan, hanya kerana berdepan dengan kepayahan, hanya kerana berdepan dengan sesuatu yang dia tidak senang. Betul kan? Moga-moga Allah pelihara kita, Allah jaga kita, berdepan dengan apapun tidak menjadikan kita rusak. Betul kan? Bahkan menjadikan kita semakin bagus dengan Allah, semakin baik hubungan kita dengan Allah. Apalagi ketika Allah SWT mentakdirkan kita kepada kita sesuatu yang kita suka, sesuatu yang kita senangi. Betul kan? Jangan sampai Allah takdirkan kepada kita apa yang kita senangi pun kita rusak hubungan dengan Allah. Apalagi apabila Allah mentakdirkan kepada kita sesuatu yang kita tidak senangi, maka itu lebih-lebih lagi nanti merusakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Faham tak? Walid ambil telefon kamu orang. Mana ada kamu orang yang senangi hal itu? Boleh tahu tak kamu orang pun tidak senang? Boleh tahu. Kamu orang jangan tipu Walid. Mesti kamu orang tidak senang. Tapi matlamat Walid jauh lebih besar daripada kamu orang tidak senang. Faham tak? Tujuan Walid jauh lebih besar daripada kamu orang tidak menyenangi itu. Biarlah kamu tidak senang hari ini, tapi 4 tahun akan datang, 5 tahun akan datang, 10 tahun akan datang, kau akan lihat anak kau. Jadi kau tahu macam mana untuk membetulkan anak kau. Faham tak? Kau tahu macam mana untuk mendisiplinkan mereka dalam soal penggunaan telefon. Faham tak? Berapa ramai hari ini rusak orang dengan telefon. Contoh. Apalagi dalam keadaan kita belajar begini. Belajar pun tidak masuk kepala lagi, kan Jul kan? Itu bicara tengok telefon. Datang orang lalu belakang. Jadi kenapa begitu? Faham tak? Ada sebabnya kan Jul? Jadi Walid tua dulu dari kamu orang, baik lelaki, baik perempuan sama. Artinya apa? Artinya ada perkara-perkara yang boleh merusakkan kita. Jadi kami, Walid, cuba menghalang kamu orang daripada rusak. Khususnya akal fikiran. Karena kamu orang sedang berada di posisi mengambil ilmu. Jika akal fikiran kamu orang rusak, macam mana ilmu itu mau masuk? Belajar sudah dalam Risalah Mustarsyidin. Kita perlukan akal yang bersih supaya nantinya terhasil ilmu yang sebenar. Betul kan? Macam mana akal mau bersih kalau akal itu sibuk dengan itu, dengan ini, dengan itu, dengan ini. Jadi ilmu pun tidak dapat ingat. Kan? Okey. Nah sekarang kita balik lagi sini. Katanya
maka Allah akan melindungi, menjaga kamu dari perkara yang tidak baik, yang merusakkanmu. Jadi merusakkan itu, merusakkan di mana? Merusakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi mungkin sekarang Allah Subhanahu wa taala takdirkan mau menjadikan kamu orang baik di sisinya. Maka Allah takdirkan Walid ini keras hati, garang, zalim sikit Pak, tapi tidak boleh dikategorikan zalim. Ambil telefon, jangan kasih telefon. Kasih telefon petang, malam mau hantar balik Pak. Itu ada kesian juga kan. Itu pun mamamu bilang malam lah nanti hantar balik. Kalau Walid, ambil telefon, cakap dengan mama, dengan ayah, sudah Pak, 10 minit, 15 minit, serah balik telefon. Tahu kan? Jadi kau mau cakap apa? Boleh tunggu saja di situ. Kau cakap dengan mamamu. Boleh tunggu situ. Mama. Biar jadi macam itu saja. Tapi tiada apa, kasih kelonggaran. Jangan melampau saja. Boleh kasih sila? Sila Walid tidak heran bah, ayahnya kasih rotan bah. Benar kalau Walid rotan saja. Anakku itu kalau tidak mau ikut Ustaz, rotan saja bah. Yang ku mau dia pulang nanti dia jadi alim, dia boleh mengajar anak-anakku di sini bah. Itu aja. Jadi kalau kau pulang tidak boleh mengajar, di mana? Jadi belajar buat semua-semua. Yang peduli telefon kau. Okey, boleh tak? Kita cuba lepas ni 3 bulan sekali bagi telefon. Bunyi sudah. Belum buat lagi peraturan itu, belum warta lagi, bunyi sudah. Isi mau setahun balik. Isi mau setahun sekali. Jadi mau setahun sekali. Boleh Pak? Walid bukan setahun sekali, 5 tahun sekali pun tidak apa-apa. Mimi mau nangis sudah? Tidak kah? Bukan matanya macam mau nangis. Itu contoh. Jadi lihat Pak, perhatikan hal ini dengan perasaanmu, dengan akal dan hatimu yang tenang dan waras. Betapa Allah Subhanahu wa taala menjaga kita dari kerosakan-kerosakan yang banyak. Pada Walid secara pribadi, Allah takdirkan buka pondok pengajian ini, duduk di sini, tidak keluar ke mana. Ini sesuatu yang menyelamatkan banyak hal pada diri Walid sendiri. Faham tak? Walid pun tidak keluar, pergi tengok orang sana, tengok orang sini. Sekarang mau keluar pun malas sudah. Tadi bilang mamamu mau pergi kolam kecil, ada hal. Tidur saja, tidak keluar. Tidak mau keluar. Jadi mungkin Allah jadikan panas terik ini, kita pun merasa malas, kita mau keluar. Bisa. Berarti tetap dalam keadaan Allah menjaga kita, begitu kan? Sedangkan di luar sana ada banyak kerusakan-kerusakan yang mungkin berlaku. Betul tak? Betul kan? Contohkan mudah saja. Kita keluar ke Pekan Bukit Telambau. Banyak kerusakan yang boleh berlaku, Pak. Yang ini jual buah pun cantik juga dia. Yang ini jual Ayam. Jual ayam itu cantik lah. Cantik juga kan? Yang ini jual itu, yang ini jual ini. Jadi semua orang kita tengok kan? Nah, tidak berdosa kan? Tengok maci-maci. Mana ada mau tengok maci-maci orang-orang ni semua? Kan? Jadi di sana ada saja yang menjadi dosa, gitu kan? Jadi kita pandangan mudah fahamnya, ada saja yang boleh menjadi dosa. Nah Allah pelihara, Allah jaga kita. Duduk saja dalam hutan kita ini. Kan? Kamu boleh tidak tahu kamu orang senyap-senyap keluar saja. Tidak apa? Betul. Anjung tengok senyap-senyap dia keluar saja Pak. Itu anjung adik. Itu anjung. Tengok-tengok hilang sudah anjung. Tengok hilang sudah anjung. Mana pergi? Ayam. Berarti daya keluar juga tak?
Mana ada busy pandai-pandai. Abang Hidayah keluar pun dah. Jangan lupa baca. Bini kata pergi beli ayam. Tuduh Abang Hidayah. Tak, bini kata pergi beli ayam. Ha? Bini kata pergi beli ayam. Beli ayam. Bukan kata Cik Daya. Oh, dia bukan kata Abang Hidayah. Dia kata beli ayam. Sorry. Okey, jadi penting kan Allah menjaga kita. Sebab apa? Sebab apa kita perlu Allah menjaga kita? Kerana kita tidak ada daya dan upaya apapun, sama ada untuk melakukan taat atau meninggalkan maksiat, melainkan dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita tidak punya daya dan upaya apapun. Itu hakikatnya ya. Itu hakikatnya. Kita tidak punya daya dan upaya apapun untuk melakukan taat dan meninggalkan maksiat, melainkan dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Masuk. Jangan angkat tangan saja mau minta nak masuk. Kenapa? Kau mau belajar ke komunikasi? Itu boleh komunikasi dengan jin saja. Masuk. Okey. Jadi penting kan Walid ulang lagi ayat itu, penting kan? Sekarang Walid merasakan betapa Allah Subhanahu wa taala melindungi Walid daripada banyak perkara, banyak hal. Kalau di luar sana dunia pun menggoda-goda saja. Kau tahu dunia menggoda-goda. Kejap-kejap datang orang itu mau jual kereta, bagi gambar itu, gambar kereta ini, gambar kereta. Kita tidur pun mimpi kereta. Nanti datang pula orang itu mau hal itu, mau hal ini, mau bincang bisnes itu, bincang bisnes ini, mau berniaga bersama begitu, macam-macam. Sekarang Allah takdirkan berada di dalam hutan ini, tiada siapa yang datang. Kalaupun datang, antar nasi lemak saja pada kita. Okey kan? Dia tidak datang bawa tunjuk kereta Walid. Kau tengok kereta ni Ustaz, bagus ni. Ustaz pakai kereta ni bagus ni. Kalau sebulan 3 biji datang masuk dalam kepala kita pun kita sudah pening dah. Semak sudah kepala kita. Faham tak? Dalam hutan ini Masya Allah selamat. Sampai-sampai Walid fikir kalau tiada lauk mau makan, Walid nampak saja di belakang itu ada pari. Mau taruh pukat ke? Apakah di situ? Ayam kita pun banyak juga. Itik kita pun ada. Mau makan apa? Tidak masalah kan? Nah. Jadi katanya melalui. Ini melalui. Ayatnya adalah maka Allah akan melindungi kamu, menjaga kamu dari perkara yang tidak baik. Ayat apa tadi? Perkara yang tidak baik ayat apa? Ayat yang merosakkan kamu itu melalui kepatuhan kamu kepadanya. Jadi Allah pelihara kita, jaga kita melalui kepatuhan kita kepadanya. Dalam bentuk menjadikan kita patuh kepada dia. Jadi macam mana hal itu terjadi? Kita contohkan begini saja, kalau dulu kita malas saja mau ibadat. Sekarang Allah Subhanahu wa taala tolong kita, jaga kita dengan meniupkan rasa rajinkah, sukakah untuk buat ibadat. Faham tak? Faham tak? Dulu susah saja mau solat subuh. Sekarang Allah kasih kita, Allah tolong kita, memberikan kita sedikit kekuatan untuk mudah bangun solat subuh, jaga solat subuh dan sebagainya. Semua orang sama saja bukan? Itu bentuk cara Allah menjaga kita melalui kepatuhan kamu, melalui kepatuhan kita. Dulu kita buang masa saja, main game saja. Sampai jam 4 pagi, 5 pagi main game. Subuh tidak bangun. Mau bangun apa? Dekat subuh baru mau tidur. Dekat subuh sudah mau tidur, sekejap baru tidur. Itu subuh tidak bangun. Itu cerita jual kan?
Sekarang Allah menjaga kamu, Allah menggerakkan kamu walaupun kau tidak bangun subuh. Jadi tetap Allah menjaga kamu, kan? Ada bagian-bagian yang Allah SWT jaga kita. Begitu. Melalui kepatuhan kamu kepadanya ya Allah. Dan Allah akan menghindarkan kamu, dan Allah akan menghindarkan ay menjauhkan. Jadi kayakan khazanah istilah itu. Dan Allah akan menghindarkan ay menjauhkan kamu dari kesalahan. Jadi Allah jauhkan kita dari melakukan atau berlaku kesalahan-kesalahan. Jadi kesalahan di situ dhabit penjelasannya ay berdosa. Jadi Allah pelihara, Allah jaga kita daripada melakukan kesalahan-kesalahan yang berdosa. Itu maksudnya. Sehingga masanya berakhir, sehingga berakhirlah yang namanya kepayahan atau yang tidak disenangi itu. Kan kita sedang bercakap topik kita berdepan dengan sesuatu yang tidak baik, kan? Yang kita maknakan dia dengan sesuatu yang kita tidak senangi. Kita sedang bercakap hal itu. Jika takdir bagi kamu tidak baik, kita sedang bercakap topik itu. Jelas kan? Jangan kamu orang kepala merayau merata-rata. Kita sedang bercakap jika takdir bagi kamu tidak baik. Tidak baik itu maksudnya tidak disenangi. Rentetan dari situ apa? Maka Allah akan melindungi, menjaga kamu dari perkara yang tidak baik, merusakkan kamu itu melalui kepatuhan kamu kepadanya. Dan Allah akan menghindarkan apa tadi? Menjauhkan kamu dari kesalahan yang menjadi dosa. Babitnya begitu. Jadi Allah menjaga kita daripada kesalahan-kesalahan. Manusia ini tidak terlepas dari kesalahan, tapi kesalahan itu tidak sampai menjadi dosa yang merusakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Paham enggak? Jadi Allah pelihara kita di situ. Allah jaga kita di situ. Itu maksud. Sehingga masanya berakhir, masa kita berada dalam keadaan yang tidak senang itu. Masa kita berada dalam keadaan yang kita tidak senangi itu. Jelas kan? Okey. Allah, Masya Allah. Jadi dari segi ilmunya boleh dapat faham di sini betapa pentingnya kita jaga adab kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Dari segi ilmu yang sedang kita bincangkan, betapa pentingnya kita menjaga adab dalam hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi adab itulah yang menyebabkan datangnya pertolongan Allah. Adab itulah yang menyebabkan datangnya pertolongan Allah kepada kita. Bukan kerana kita melaksanakan syariat. Melaksanakan syariat itu adalah ikatan, adalah wasilah yang menghubungkan kita dengan Dia, dengan Allah SWT. Jadi kalau tersebut melaksanakan syariat, jadi dia berada di sini, kan? Jadi Allah, agama, jadi melaksanakan syariat berada di sini. Di sini syariat. Jadi melaksanakan syariat sama saja
diri kita melaksanakan syariat dan ini menghubungkan kita dengan Allah SWT, gitu kan? Tapi kalau diri kita beradab, adabnya di sini. Adabnya datang dari sini kan? Ini akan menghubungkan kita dengan rahmat. Rahmat Allah Subhanahu wa taala, dan rahmat itu yang kita terjemahkan sebagai pertolongan. Kan? Rahmat itu yang kita terjemahkan sebagai pertolongan. Datang pertolongan Allah. Jadi petunjuk ini memberi maksud diri kita dalam melaksanakan syariat adalah untuk mengikat kita dengan Allah. Mengikat kita dengan Allah. Adapun diri kita perlu beradab untuk mencapai rahmat Allah SWT. Kita beradab, maka rahmat Allah SWT berlaku ke atas kita. Rahmat itu antaranya adalah pertolongan Allah. Dan mustahab. Ini bukan Rikaro. Kan? Rikaro yang kita kan? Betul kan? Kadang-kadang walid ni hati besar. Tahu tak? Mau beli macam tu, mau duduk macam ni. Duit tanya ada 3 ringgit. Macam mana mau beli kursi macam ni? Orang jangan cemburu. Mau juga gagal. Okey. Subhanallah, ya Allah, tolonglah kami, berilah pertolongan kepada kami ya, dalam menjalani, membina perasaan kita supaya ada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Okey, tengok lagi. Ketahuilah hendaklah engkau mengambil tahu. Jadi boleh tegaskan ayat ini sebagai ayat aktif, bukan ayat pasif. Ketahuilah hendaklah engkau mengambil tahu bahawa dalam diri manusia itu ada berbagai-bagai kesalahan. Nah, boleh cakap sudah tadi. Dalam diri kita ini ada macam-macam salah. Macam-macam kesalahan. Macam-macam hal yang memungkinkan kita ini berdosa terus dengan Allah Subhanahu wa taala. Di dalam diri kita. Apabila sebut diri, maka tidak lebih daripada 3 hal begitu kan? Tidak lebih daripada akalmu, tidak lebih daripada hatimu, dan tidak lebih daripada tingkah lakumu. Nah, 3 hal ini cukup banyak dosa kita. Cukup banyak kesalahan yang ada dalam diri kita. Kamu sila, berapa banyak tingkah lakumu yang menyebabkan kau berdosa? Kau hitungkan, banyak apa? Berapa banyak tingkah lakumu yang menyebabkan kau berdosa? Kau hitung sendiri, Pak. Berapa banyak tingkah lakumu yang menyebabkan kau berdosa? Betul kan? Berapa banyak akal fikiranmu yang menyebabkan kau berdosa? Nah, kau hitung sendiri. Berapa banyak perasaanmu yang menyebabkan kau berdosa? Kau hitung sendiri. Kira-kira yang berdosa lagi banyak daripada yang baik. Betul kan? Allah SWT. Jadi betul, Pak. Sangat benar, Pak, dalam diri manusia. Dalam diri artinya dalam akal dan hati, dan dalam tingkah laku. Bilang diri, sekadar yang kita berbincang. Okey, coba dia. Dalam diri kita banyak ada berbagai-bagai kesalahan. Berbagai-bagai itu merujuk kepada banyak jenisnya, banyak bentuknya kesalahan. Oleh sebab itu bilang tadi, ada kesalahan dengan tingkah laku, kan? Kesalahan kaki, kesalahan tangan, kesalahan mata, kesalahan telinga, kesalahan hidung, kesalahan sentuhan dan sebagainya. Okay? Sisi lain, ada pula kesalahan akal, datang dengan sebab berfikir, kesalahan pemikiran, dan kesalahan pandangan dan sebagainya. Selain pula kesalahan hati, kesalahan perasaan, kesalahan fahaman dan sebagainya. Semua itu banyak ada dalam diri manusia. Dan manusia itu adalah kita.
Jangan kita pandang manusia itu orang lain, Pak. Orang Kuala Lumpur kah, orang KK kah, jangan. Diri kita. Kan? Masya Allah. Apalagi kesalahan, yang kesalahan. Kesalahan tahu ke kesalahan itu apa? Kesalahan itu apa? Gizi. Hah? Bukan, Mbak. Hah? Nah, sekarang kita cari dulu definisi kesalahan itu apa. Walaupun dia satu istilah, tapi sangat penting lah, sangat wajar untuk kita pahamkan. Yang dimaksudkan dengan kesalahan itu apa? Dalam bahasa orang putih bilang guilty, kan? Bagi kan? Guilty. Guilt. Hah? Guilty. Hah? Guilt. Kesalahan. Kesalahan itu apa? Selalu kita salah paham dari segi istilah. Kesalahan itu dosa. Nah, dosa itu hal yang lain. Kesalahan itu hal yang lain. Paham nggak? Mau paham, mau kasih benar pahaman kita, kasih betul pahaman kita. Jadi boleh tanya tentang itu. Apa sila? Zaki tunjuk kau, Pak. Dia yang tunjuk kau. Kau marah dia, Pak. Siapa? Orang ini tunjuk, orang itu, orang itu tunjuk, orang ini ngomong. Kesalahan apa? Siapa tahu kesalahan? Saja bahwa dia punya definisi yang nantinya tercantum, baru kita dapat makna yang jelas. Sesuatu yang pandai betul, sesuatu yang disengajakan, betul boleh diterima itu, tetapi itu masih lagi di ranking bawah. Ada lagi yang clue yang penting, kan? Sesuatu yang disengajakan pun boleh, tapi masih perlu penjelasan kan di sana. So ranking sikit saja. Yang namanya kesalahan apa? Malukman kau buka itu Google, boleh cari itu Google. Ini tidak masalah, Pak. Lihat saja apa Google kata. Perbuatan yang salah. Google kata kesalahan itu perbuatan yang salah. Satu boleh juga diterima makna itu, tapi masih lagi di bawah. Sebab kesalahan itu tidak semestinya perbuatan. Ini penjelasan. Kesalahan itu tidak semestinya perbuatan. Ada kalanya di sini dan ada kalanya di sini. Maka yang di sini dengan di sini nak sabit dengan perbuatan itu tidak boleh, karena perbuatan itu adalah bangsa tingkah laku, kan? Ada satu clue. Itu clue-nya. Percanggahan yang menyalahi hak ketuhanan. Itu definisinya. Lihat saja kamus. Yang Arab pun boleh, yang Melayu pun boleh. Jadi kesalahan itu adalah percanggahan yang menyalahi. Kesalahan, apa definisinya? Percanggahan apa tadi? Percanggahan yang menyalahi hak ketuhanan. Jadi susun, satu ketuhanan, dua kenabian, hak kenabian, dan ketiga hak diri. Ini diri, agama, nabi di sini kan, nabi di sini, dan di sini Allah SWT. Jadi hak ketuhanan di sini, hak kenabian di sini, hak diri di sini. Tak ingat Kamus Dewan Bahasa edisi keempat kalau tak silap. Lama sikit.
Jumpa dalam kamus dewan. Edisi berapa? Edisi keempat. Cuba cek, mesti edisi keempat. Jadi dalam kamus dewan kata apa? Perbuatan juga. Jadi mereka melihat bahawa kesalahan itu hanya di sisi perbuatan. Yang luar daripada sisi perbuatan, maka itu tidak dilihat salah. Ini bercanggah dengan Quran. Bercanggah dengan Quran, prinsip Quran dan bercanggah dengan prinsip Sunnah. Itu bahasa Melayu, kita tak kisah apa. Kita ambil dari dalam konteks Quran, okey? Tak apa. Thank you for searching. Okey, nah. Jadi makna ini boleh pakai ke? Kamu boleh faham tak makna ini? Sekarang duduk di jalan sana. Macam tu saja. Okey, kesalahan, istilah kesalahan datang daripada perkataan salah. Jadi ada lebih tepat, salah itu adalah percanggahan yang menyalahi. Kesalahan, mungkin dia menunjukkan perbuatan. Cuba cek perkataan salah. Tidak betul. Okey, salah dia gunakan tidak betul. Tak apa, dalam masalah. Okey, percanggahan yang menyalahi hak ketuhanan. Sebab salah itu diukur dengan hak Allah, hak Nabi dan hak diri kita. Faham tak? Jadi kita balik kepada dasar. Ukuran buruk baik adalah Al-Quran. Ya kan? Ukuran buruk dan baik dalam kehidupan kita adalah Al-Quranul Karim. Berarti mengikut Al-Quran. Al-Quran menunjukkan begini. Jadi bagaimana pula kesalahan dengan orang lain? Dia terletak di diri, dia terletak di hal diri, hak diri. Jadi kalau kita tidak mau orang benci kita, kita jangan benci orang. Contohnya begitu. Okay? Kalau kita tidak mau orang mengata kita, kita jangan mengata orang. Itu kan terkait dengan diri. Boleh nampak? Okey. Kalau boleh faham itu, lihat lagi. Berbagai ketahuilah, hendaklah kau mengambil tahu bahawa dalam diri manusia itu ada berbagai-bagai kesalahan. Jadi berbagai-bagai kesalahan artinya berbagai-bagai percanggahan yang menyalahi hak ketuhanan, kenabian dan diri. Itu saja. Memudahkan penjelasan, ya kan? Jadi ada banyak percanggahan yang menyalahi hak ketuhanan dalam diri kita, banyak. Lanjut. Kadang-kadang kita hilang yakin dengan Allah yang memberi rezeki. Kita rasa kita mendatangkan rezeki atau orang yang memberi rezeki. Itu salah kan? Sebab Allah SWT mutlak memberi rezeki. Kadang-kadang kita menyalahi hak kenabian, percanggahan yang menyalahi hak kenabian. Kadang-kadang begitu. Kan? Bilang kita umat Muhammad SAW, tapi kita tidak mau ikut apa yang Nabi ajar kita. Kan? Mau ikut orang putih apa? Rambut, mau ikut orang putih. Mau ikut siam apa? Orang putih apa? Siam. Jambul-jambul tu, siam apa? Kan? Kita suruh ikut Nabi, tidak mau ikut orang putih juga. Orang putih, siam juga. Kalau kami sendiri siam. Siam tu tak ada masuk kepala. Siam tu merujuk kepada, kan kalau kita tengok budak-budak Siam, budak-budak di Siam, Thailand lah. Siam tu Thailand. Kan budak-budak sekolah dia ada jambui kan. Jambui tu jambui. Kan? Sini semua botak nipis, tengah-tengah ada jambui. Simpan jambui kan. Itu budak-budak sekolah Siam. Rupa-rupanya budak-budak kita pun ada macam saya. Orang Siam tu makna orang Thailand lah macam dia. Nak abang kata orang Thailand. Tapi istilah dia duk guna di sini buat orang Siam. Kan? Jadi batik daya agak janggal lah. Sebab orang Siam pada orang yang datang daripada Thailand, dia jangan guna istilah itu. Kan? Faham tak? Sebab dalam Siam tu dia ada berbagai-bagai bangsa juga.
Okey, Berjaya minta maaf bagi mewakili mereka semua. Sebab mereka tak faham bahasa. Oh, ini dia tak faham juga. Bukan. Oh, dia pun kata orang ulang-ulang. Saya pun ambang dia pesan. Saya orang ni. Orang main dari Siam lah. Saya pun tak tahu Siam main dari mana. Betul lah. Berjaya pun tak tahu Siam main pada mana. Sebab dia main pada Thailand. Bukan main pada Siam. Siam main pada mana. Ya. Faham Berjaya. Nak abang kata Siam ini satu entiti bangsa. Satu entiti bangsa yang diberi gelar. Hakikatnya Siam adalah rumpun Melayu. Siam ni rumpun Melayu. Orang Nusantara ni semua dalam rumpun Melayu. Jadi disebut Siam tu kita tak tahu entiti itu bercantum dengan apa, bergabung dengan apa yang disebut sebagai Siam. Tapi hakikatnya adalah Melayu. Melayu Nusantara. Melayu Melaya, Melayu Thailand, Melayu Tagalog. Macam Melayu lah. Macam-macam Melayu ada. Nah, oh, tak perlu kita susah hati hal tu mesti dia. Jangan cari goreng pula tu susah hati dia tu. Jangan susah hati. Siam nama lama. Siam nama lama. Istilah lama. Siam istilah lama bagi negara itu sendiri. Bagi negeri itu sendiri. Tapi ada tak tukar lagi Teluk Siam sampai sekarang tak percaya. Tak tulis tak percaya. Dia betul kan? Dia tulis Teluk Siam juga. Tak percaya. Bermakna kata Siam ini mewakili sebuah negara dan mewakili rakyatnya. Pasal budak-budak petani yang buat kerja kedai makan pun orang sebut budak-budak Siam. Kalau niaga tom yam kan, orang sebut budak-budak Siam. Budak mana budak Siam? Ini Masa lama. bahasa saja. Okey, jangan susah hati. Okey. Tak ada apa. Jadi boleh faham tak kesalahan itu tadi? Masya-Allah banyak buat kita kan. Banyak kesalahan Allah. Jadi Allah ini Maha Pengasih, Maha Penyayang. Walaupun kita banyak kesalahan, bagi juga kita rezeki kan, hari-hari makan. Malam makan ayam kampung, makan pulutnya dengan nasinya, kan? Makan itu, makan ini, tidak pernah tidak makan. Sepatutnya kita banyak kesalahan. Ini kita bercakap adat saja. Kalau sudah banyak kesalahan, makan pun jangan dikasih. Faham tak? Allah boleh mencegah kita daripada makan banyak saluran, banyak cara. Jadi kita tercekik di sini, mau telan pun tidak boleh. Boleh makan kan? Kan mau makan tidak boleh. Kau tengok saja, mau makan tidak boleh sakit. Tengok saja, mau minum tidak boleh. Kau minum kau sakit. Macam mana? Akhirnya 1 hari, 2 hari, 3 hari, 4 hari, 5 hari, 6 hari, yuk. Mati. Jadi Allah boleh buat apa yang Dia mau buat. Tapi Maha Pengasihnya Allah, Maha Penyayangnya Allah pada kita. Walaupun banyak dan berbagai kesalahanmu terhadap hak ketuhanannya, terhadap hak kenabiannya, terhadap hak dirimu, Allah Subhanahu wa taala tetap memberi kita rezeki, kehidupan dan sebagainya. Jelaskan sila. Masya-Allah. Maha baiknya Tuhan. Sebarkanlah kebaikan. Karena Allah Subhanahu wa taala Maha baik. Sebarkanlah kasih sayang. Karena Allah Subhanahu wa taala itu Maha penyayang. Ya. Kesalahan itu ada. Bukan dosa. Dia ada kesalahan yang menjadi dosa. Tapi pada dasarnya kesalahan itu buruk adab dulu. Dia bermula di situ. Dan daripada buruk adab itulah nantinya convert, bertukar kepada dosa apabila kita tidak raji', apabila kita tidak kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi di situ perkataan raji' kita nak guna, sangat kita perlu guna.
Jadi katanya, coba tengok susunannya kan. Ketahuilah hendaklah kau mengambil tahu bahawa dalam diri manusia itu, diri manusia, siapa manusia sila? Diriku bahkan. Ada berbagai kesalahan. Sebut kesalahan dulu. Ini terjemahannya. Kemudian disebut dosa. Di situ menunjukkan kesalahan itu satu part, satu bahagian, dan dosa itu satu bahagian yang lain. Bukan kitab ini saja, kebanyakan kitab yang membicarakan tasawuf irfani berbincang begitu. Tidak dihimpunkan dosa dengan kesalahan, tidak dihimpunkan sekali. Kerana ada kesalahan yang tidak menjadi dosa. Gitu kan? 2 campur 2 9 berdosa kah? Paham tak? Salah atau tidak? 2 kali 5 12. Salah atau tidak sila? Yang betulnya apa? Kan 2 kali 5 10. Nah, sekarang boleh cakap 2 kali 5 12. Salah atau tidak? Salah. Berdosa atau tidak? Nah, sekarang kita faham. Okey? Yang kesalahan itu satu bahagian, dosa itu satu bahagian yang lain. Jelas kah? Jadi sebab itu orang tanya oleh, macam mana kalau kita langgar lampu merah di jalan raya? Apakah itu berdosa? Tidak, Pak. Itu tidak berdosa. Kesalahan itu tidak berdosa. Tapi kemudaratan yang akan menunggumu. Jadi kalau kau selalu buat macam itu, tidak sampai 3 kali Jumaat, kau mati atas highway, atas lebuh raya, atas jalan raya. Faham tak? Itu. Jelas sekarang Dan istilah itu yang penting kamu orang kuasai. Kerana menguasai ilmu antara lain adalah menguasai istilah. Okey. Mula katanya dosa. Jadi ada berbagai kesalahan, berarti kemudiannya jadi dosa. Ada berbagai dosa. Yang bilang tadi dosa akal, dosa hati, dosa tingkah laku. Kan? Dan ini istilah tasawuf saja ya. Istilah tasawuf saja yang muncul perkataan ini. Dan katanya noda. Tiada dalam istilah fiqh. Istilah fiqh ada dosa. Istilah tauhid ada dosa. Istilah tasawuf dosa pun ada, dan ada lagi satu istilah yang sabitan disebut noda. Ai kotoran. Noda ai kotoran. Jadi seolah-olahnya pada dalam diri manusia itu ada berbagai-bagai kesalahan, satu. Yang kedua dosa, yang ketiga kotoran. Dari sisi psikologi Islam, Islamic psychology, dari sisi tasawuf ini, perkara yang disebut sebagai kesalahan itu satu hal, dosa itu satu hal, kotoran itu satu hal yang perlu dilihat, yang perlu diperhatikan, diperbincangkan. Karena ada kotoran yang sekiranya kau tidak membasuh dia, akhirnya mendatangkan kemudaratan padamu. Jelas ya? Pada awalnya dia cuma kotoran, tapi oleh kerana kau tidak membasuh dia, akhirnya dia jadi kudis. Jadi kotoran itu bukan dosa. Satu hal yang lain juga. Perlu difahami. Nanti kita fahamkan dulu. Dosa itu menyebabkan kau tersiksa di hari akhirat. Sedangkan kotoran ini tidak menyebabkan kau tersiksa, tetapi dia menyebabkan kau semakin lama, semakin lama. Kalau kita kiaskan tadi, kotoran itu semakin lama kau biarkan, dia akan menjadi kudis padamu. So, soalnya kudis itu berdosa atau tidak? Anjung lama dia tidak mandi pakai sabun, Mbak. Contoh saja Anjung, kau jangan marah Walid ya. Kau ini hari marah Walid saja. Walid itu tidak tahu apa dosa Walid pada kau. Angin saja. Walid pun takut sudah pada kau. Jadi katakan Anjung ni mandi dia tidak bersabun. 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan, masuk bulan yang keempat, kulitnya jadi kudis. Faham tak? Nah, kudis itu tadi berdosa atau tidak? Tidak kan? Kudis itu terjadi sebab kotoran.
Yang kita sabitkan tadi dia mandi tidak bersabun. Kiaskan itu. Nah, kotoran itu mendatangkan kemudaratan padanya. Jelas. Kemudian bila sudah jadi kudis, di situ bermula dia mau jadi dosa atau tidak. Kudis itu tidak berdosa. Paham enggak? Kudis itu tidak berdosa. Tetapi setelah menjadi kudis, diri anjung bermula di situ, diri anjung mau berdosa atau tidak? Paham enggak? Jadi macam mana anjung boleh jadi berdosa di situ? Kenapa Tuhan kasih aku begini, Pak? Jadi pertanyaan, kenapa itu memberi dosa akidah kepadanya? Paham tak? Jelas tak? Jadi dia pun tidak mau, Pak. Orang fikir, kau pergi ke klinik? Tidak mau, Pak. Aku mau pergi jumpa bomo itu, Pak. Ini mesti ada orang bikin begitu, buat begini, Pak. Itu dosa dalam soal ibadah. Itu kan? Dan kemudian merangkumi dosa ada apa? Tidak percaya kepada Allah, percaya kepada bomo dan sebagainya lagi itu kan? Sangkut semua. Jadi anak tanya apa? Dia suruh tanya, kudis tu macam mana? Majid Daya tanya kudis tu macam mana? Majid Daya, Syahid, masa duk makan, tanya orang yang tahu pasal kudis. Itu adalah ahlinya pasal kudis. Minta share ilmu. Dia ada ilmu pasal itu. Kudis apa, jenis apa, type apa, pasal apa. Itu semua ilmu dia. Jadi daripada ilmu dia terpendam lalu tu, kita korek suruh dia cerita. Ya kan? Okey. Sambung. Katanya yang semua itu isim isyarah juga kan? Yang semua itu artinya apa tu? Artinya kesalahan, dosa, noda. Semua itu menjauhkan manusia itu dari Allah. Koma. Jadi ayat, kalau dalam satu ayatnya, ketahuilah hendaklah kau mengambil tahu bahawa dalam diri manusia itu ada berbagai-bagai kesalahan, dosa dan noda, air kotoran yang semua itu menjauhkan manusia itu dari Allah. Ini berarti apa? Ini berarti kesalahan pun boleh menjauhkan kita dari Allah. Dosa pun boleh menjauhkan kita dari Allah. Kotoran pun boleh menjauhkan kita dari Allah. Ya kan? Menjauhkan kita dari Allah bermaksud apa? Bermaksud merusakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi berjaga-jaga dengan kesalahan walaupun diri kita itu penuh dengan kesalahan. Berjaga-jaga dengan dosa. Kan? Karena dosa itu boleh menyebabkan rusak terus hubungan kita dengan Allah. Berjaga-jaga dengan kotoran. Karena kotoran itu boleh menyebabkan juga kita rosak hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas kan? Melainkan katanya. Melainkan manusia itu dibersihkan dari segala noda dan dosa itu. Melainkan manusia itu dibersihkan. Jadi dibersihkan ini siapa yang membersihkan? Allah Subhanahu wa taala. Maka ada manusia yang Allah bersihkan, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ada pendapat lain mengatakan semua rasul-rasul dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada kesalahan tetapi tidak sampai berdosa. Okay? Contoh Nabi Adam alaihissalam, ada kesalahannya. Kalau dibilang kesalahan, bilang silap, tapi tidak sampai dia berdosa. Paham tak? Tidak dijadikan dosa kepadanya. Kenapa? Karena Allah membersihkan.
Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah membersihkan rohaniah dan jasmaniah. Kalau belajar nanti sirah Nabi, ada satu bahagian Nabi kita dibedah oleh para malaikat, membersihkan kotoran rohaniah. Itu makna dibersihkan. Jadi manusia itu ada kotoran, ada kesalahannya, ada dosanya, ada kotoran. Melainkan dibersihkan. Jadi persoalannya, kalau Nabi dibersihkan, apakah kita boleh dibersihkan? Ya. Kita jawab ya. Yang membersihkan kotoran itu adalah hubunganmu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas kan? Dan Nabi ni tak tulis salah. Dibersihkan dari segala noda dan dosa. Kesalahan. Agak pada dia terangkul sekali lah tu. Pasal ayat di atas tu dah ada. Ini dia panggil balaghah ayat. Bila dia dah ada clue di atas. Jadi ayat yang bawah tu ada penjelasan. Jadi dia tak masuk lah. Okey, melainkan manusia itu dibersihkan dari segala noda dan dosa itu. Melainkan Allah bersihkan. Jadi persoalan bagi tadi pun boleh dibincang. Jadi kenapa di sini disebutkan noda dan dosa saja dibersihkan, apakah kesalahan tak dibersihkan? Ada komentar daripada Ibnu Taimiyah dalam kita merujuk di dalam satu kajian pandangan Imam Ghazali dengan pandangan Ibnu Taimiyah. Tak ingat nama buku. Nama buku tu dalam bilik kita tu, yang Ibnu Taimiyah, Tasawuf menurut Ibnu Taimiyah dan Imam Ghazali. Jadi ada kajian, jadi dia persatukan, lihat perbezaan pandangan antara Ibnu Taimiyah dengan Imam Ghazali. Jadi Imam Ghazali rahimahullah ta'ala mengatakan Allah Subhanahu wa ta'ala boleh membersihkan hamba ni daripada kesalahan, daripada noda, daripada dosa dan kotoran. Tapi Ibnu Taimiyah membantah. Ibnu Taimiyah kata Allah SWT membersihkan, Allah Ta'ala cuma membersihkan dosa dan kotoran, tapi kesalahan Allah SWT tak bersihkan. Jadi sisi pandangan Ibnu Taimiyah ni kalau kita kaji nampak ada kemunasabahan. Maksudnya Nabi SAW itu ada juga yang kita nak sebut Nabi salah tu tak betul lah, buruk adab kita. Tapi nak bagi tahu kata ada keadaan-keadaan tertentu Nabi pun tersilap. Ada berlaku dekat Nabi SAW. Tapi silap itu tidak menjadikan dia berdosa. Itu maksudnya. Kan? Ini sisi pandang Ibnu Taimiyah lah. Jadi iya, kalau kita lihat Nabi pun ada tersilap. Contohnya Nabi tersilap antara solat asar. Cuba nak ada beberapa kesilapan yang pernah dibincangkan dalam hadis Nabi SAW. Kesilapan solat asar ke ada satu kesilapan. Nabi tak layan hukuman dia datang. Itu betul-betul lah. Sampai malaikat Allah Ta'ala waktu turun ayat tegur Nabi. Kan? Kemudian Nabi tak layan orang yang buta, Abdullah Umi Maktum, dan turunnya ayat Abasa wa Tawalla, surah tu. Jadi nak beritahu kata ini bentuk-bentuk kesilapan, kesalahan, tapi tak sampai berdosa. Di situlah hujah Ibnu Taimiyah. Dia nak beritahu kata Nabi pun ada kesalahan. Tapi hal ni kita tidak boleh nak promosikan dia lah, maklumat ni. Kita takut nanti pada orang-orang yang jahil, dia salah faham terhadap Nabi SAW. Jadi timbullah buruk adab dengan Nabi di situ. Tapi dari segi ilmu, pengkajian kita tak ada masalah untuk kita memahami, kerana memang ulama berbincang sesuai dengan orang-orang yang posisi inteleknya, dia nampak benar-benar tu. Jadi Allah pelihara, Allah bersihkan Nabi daripada dosa dan kotoran. Jadi kesalahan itu tidak menjadikan dosa. Yang kita bimbangnya kesalahan kita menjadikan dosa. Itu kita perlu bimbang. Jadi mungkin kita ini salah saja mau dosa terus. Salah saja mau dosa terus. Itu yang menjadi masalah. Enggak? Kalau sekadar salah saja, itu tidak menjadi hal. Faham enggak? Sebab memang tabiat manusia kan? Sampai-sampai ada yang mengatakan bahawa kesalahan itu adalah tabiat manusia. Sampai begitu.
Jadi barangkali perkara yang tabiat itu tidak mengapa. Yang menjadi masalahnya kesalahan yang membawa kepada dosa. Nah itu. Jelas kan? Okey. Tidak seorang pun yang dapat menghampiri dia. Nah ini kesimpulan yang penting untuk kita faham. Tidak seorang pun yang dapat menghampiri dia, ai Allah, kecuali orang itu telah bersih dari kekotoran. Nah, sekarang dia menjelaskan kepada kita sedikit banyak tentang apa yang namanya kekotoran itu. Secara tidak langsung Jadi katanya tidak seorang pun yang dapat menghampiri dia. Menghampiri dia menghampiri Allah SWT. Sedangkan menghampiri Allah SWT itu menjadi bagian daripada tujuan hidup kita, kan? Menjadi bahagian daripada tujuan hidup kita, menghampiri Allah SWT. Itu yang kita sebut mau Allah terima diri kita, mau sempurna hubungan dengan Allah SWT, itu adalah bahagian daripada hidup kita. Maka antara Allah terima diri kita dan sempurna hubungan dengan Allah SWT, istilahnya adalah menghampiri. Ya kan? Istilah Arabnya bilang muqarrabin. Itu istilah Arabnya. Jelaskan? Jadi muqarrabin itu apa? Muqarrabin itu maknanya menghampiri, makna hampir, menghampiri. Dan merupakan bagian daripada dua hal yang kita sebutkan tadi. Allah terima diri dan sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi tidak seorang pun yang dapat menghampiri dia kecuali orang itu telah bersih dari kekotoran. Kecuali orang itu telah bersih dari kekotoran. Jadi disebutnya apa di situ? Takbur. Nah, takbur itu salah satu kekotoran. Apa lagi? Sombong dan yang seangkatan dengannya, kemudian disebut dengan sifat mazmumah. Jadi keseluruhan sifat mazmumah itu adalah kotoran dalam dirimu. Jadi buang saja, bersihkan saja, jangan ada itu. Kan? Selama mana ada itu dalam dirimu, berarti dirimu kotor pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini nampak sudah? Kan? Okey. Dan katanya dan dosa. Jadi selama mana diri kita itu ada kekotoran, jadi namanya takbur misalnya, dan ada seangkatan dengannya kait di situ, kan? Jadi di sini dia datang perkataan takbur saja. Jadi ada lagi di bawahnya itu, kan? Banyak lagi sifat-sifat mazmumah itu. Jadi kamu orang tabik takbur ai mazmumah. Tabik begitu. Dan dosa, jadi takbur itu kotoran, dosa itu satu hal lagi, kan? Itu pandangan ilmiahnya begitu. Seperti juga misalnya, maka dicontohkan gitu kepada kita, diberikan misal. Seperti juga misalnya, contohnya, seorang itu tidak dapat duduk dekat raja. Seseorang itu tidak dapat duduk dekat raja. Ini kita bilang majaz, kiasan. Jadi para ulama kita dulu seringkali menggunakan kiasan untuk mengajar. Kiasan itu menuntut kita berfikir. Bila kita berfikir, akal kita berjalan. Bila akal kita berjalan, kita akan dapat pengetahuan. Betul kan? Diulang. Seperti juga misalnya, contohnya, seseorang itu tidak dapat duduk dekat raja jika orang itu berbau busuk
dan badannya kotor. Itu kiasan. Jadi kalau badan kita busuk, kotor, mau duduk sebelah raja, mana mungkin? Orang halau kita dari jauh lagi, gitu kan? Maka demikian juga kiasannya kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Boleh juga kau duduk sebelah raja, tapi raja itu namanya Raja Kapur kah, Raja Gopal kah? Tidak masalah. Tapi kalau kau mau duduk itu Raja Kedah kah, Raja Perak kah, kau tidak boleh duduk. Faham tak? Kalau Raja Kapur, Raja Gopal tidak apa. Kau duduk sebelah dia pun bau todi saja. Bau todi saja. Okey. Dah tengok kasih habis. Allahu Akbar. Ulang ya. Seperti juga misalnya contohnya seseorang itu tidak dapat duduk dekat raja jika orang itu berbau busuk dan badannya kotor. Tidak mungkin. Maka kiasan itu, majas itu terpakai kepada kita dalam urusan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kalau kita itu penuh dengan kebusukan dosa dan kekotoran, di mana mungkin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mana mungkin kita dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang bagi perhatian atau tidak? Bagi perhatian atau tidak? Boleh tanya bagi perhatian atau tidak? Bagi perhatian. Jelaskan apa yang boleh cakap ayat terakhir. Sila dulu. Apa ayat terakhir boleh cakap? Apa ayat terakhir boleh cakap, sila? Boleh kau dengar sekarang? Apa ayat sebelum ayat terakhir boleh cakap? Faz. Dan apa ayat tengah antara awal dengan terakhir boleh cakap? Faraizati. Tiga ayat yang berbeza. Cakap sekarang masing-masing. Yang terakhir sila, yang awal faz, tengah-tengah faraizati. Nah, cepat. Berarti 3 ayat. Yang terakhir boleh mau kamu orang cakap. Yang terakhir. Kau dulu kan? Yang awal. Kau dulu. Apa? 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 Tengahan, apa? Berdiri. Berdiri 3 orang sekarang. Berdiri. Oleh yang demikian, yang demikian itu sama maknanya dengan oleh itu juga kan? Berarti ada isim isyarahnya di sana. Apa isyarahnya? Isyarahnya itu paragraf itu keseluruhan. Paragraf yang kita baca ini keseluruhannya termasuk kiasan itu tadi. Oleh yang demikian, bala bencana itu adalah pembersih. Bala bencana itu adalah pembersih dan penukar kepada yang baik. Jadi oleh yang demikian, jadi sesuatu yang kita perlu faham, bala bencana, ai musibah, ai ujian. Itu istilah yang lazim kita gunakan.
bala bencana, musibah, ai ujian. Itu adalah pembersih dan penukar kepada yang baik. Pembersih berarti membersihkan kita, penukar ai menukarkan kita kepada yang baik. Jadi kalau kita kotor, jadi dibersihkan. Jadi kalau kita berdosa, dihapuskan, gitu bermaksudnya, yang akhirnya menjadikan kita baik. Kan? Jadi baik itu perlu menurut acuan ukuran Allah Subhanahu wa taala. Okey? Jadi ada orang baik tapi dia tidak solat saja. Itu ikut ukuran akal manusia kan? Bagus buat dia. Bagus sangat. Tapi tidak solat. Jadi ukuran manusia ya bagus, tapi ukuran Allah SWT itu paling tidak bagus. Gitu kan? Nabi pernah berkata, ai bersabda. Jadi ini adalah satu hal yang qat'iynya. Nabi bersabda, Allah berfirman. Jadi istilah yang qat'i, bukan bermakna tidak boleh guna pakai istilah lain, tetapi qat'iynya adalah sabda bagi Nabi, firman bagi Allah. Okay. Nabi pernah berkata, ai bersabda, demam sehari itu adalah menyapu bersih dosa setahun. Nabi pernah bersabda. Dan sabda Nabi SAW ini membenarkan pernyataan bahawa bala bencana, musibah, ujian itu pembersih dan penukar kepada yang baik. Jelas kan? Jadi boleh tidak perlu menguraikan demam sehari. Mana ada demam sehari? Demam itu kan 7-8 hari, 3-4 hari. Apalagi kalau demam itu bilang demam kura-kura. Demam kura-kura itu nanti banyak hari. Jelas kan? Mana kata musannif Allah. Ada pertanyaan kan? Tajak sudah kita. Katanya jam 10 kita. Kita akan sambung syarahan yang ke-19. Kita percepatkan sebab kamu orang sekurang-kurangnya berada di syarahan yang ke-20 untuk mengikuti Fathur Rahman. Fathur Rabbani. Okay. Jadi apabila kamu orang faham sampai syarahan yang ke-20, berarti mudah untuk kamu orang faham Fathur Rabbani. Kemudian siapa yang sudah bagi duit kepada wali untuk kitab Fathur Rabbani? Kau sudah bagikan Bizi? Kau ambil kitab kan? Ada sudah. Siapa lagi? Kau bagi duit sudah kan? Bagi kitab, ambil minuman. Lepas makan, jangan kacau dia dulu, Kalau kau kacau terus pulang kau kacau, kita tidak boleh minum kopi. Jangan, lepas minum kopi, semua selesai makan semua, baru boleh. Faham tak? Kau jangan sampai urusan kami terganggu di sini. Okey. Ada soalan tak? Sekadar ingin memahami balik. Kalau demam sehari itu adalah menghapus dosa setahun, menyapu bersih dosa setahun. Jadi kalau saya contohnya lah, saya dapat duit, Kau jangan taklid